ana'na. Asalaman ka rèng towana, lè'-palè' tèkèr tanangnga. "Bâdâ emma, Cong?" "Bâli lèma' bhâi." Cè' iyâ, bhâghus bhunga rèng towana, jhâ' èntar ka bâli lèma' nèka. Kèng bâdâ di-budina ghânèka. Sènga', Pa', sapè ngarè'aghi, Pa', iyâ. La tekka pas èri-bherri'â, Pa', saghâmi' kaangghuy sè ngarè'. Saghâmi' polè pandi sakalè, Pa'. Ètambâna 50 bân calèttong, Pa'. Bânnè bâli lèma' ta' andi' bhârâkah, bâdâ, kèng dâpa' ka ka'iyâ toron ribbis, kodhu bâli polè, dâ' bhârâkana, mon ghânèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Shalatan taftahu lana abwabar ridha wat taysir, wa tughliqu biha anna abwabasy syarri wat ta'sir, wa takunu lana biha waliyyan wa nasira. Anta waliyuna, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Hadratal mukarramin, para masyayikh, para kiyaè, para asatidz, sadhâjâ ghuru ngajhi, para tokoh masyarakat. Kong-langkong Sahibul Fadilah Kiai Haji Amyal, pangasuh Pondok Pesantren Al-Hamidi, hafidhahullahu fid darain. Hadirin sè dhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para undangan. Partama, dhân kaulâ asokkor dâ' Allah, ngajhâk panjhennengngan asokkor. Karana sabâb rahmatta Allah, nè'matta Allah, saèngghâ dhân kaulâ samangkèn sareng panjhennengngan bisa apangghi, bisa silaturahim dâlem rangka salameddhân parkabinan di antara duwâ' mempelai. Sè ka'dimma maksod sahibul hajah, cè' ngemmès dâ' dhân kaulâ dâ' panjhennengngan. Bâdâ sèttong sè èkaterrowaè, èngghi panèka sahibul hajah samangkèn majhudhu pottrana sè ghi' bellun èpangghi. Nèka. Karana ghi' bellun èpangghi, jhudhu apa enjâ' rèya? Mon jhudhu, napa jhudhu sè bhâghus? Napa jhudhu sè ta' bhâghus? La nèka tarètan rahasiana. Mangkana kaulâ ghellâ' mator, sè cè' èkaterrona ghi panèka. Panjhennengngan èonjhâng bi' kaulâ du'aaghi. Panèka. Karana sè andi' jhudhu nèka Allah. Dhâddhi, ompamana sampèyan jhudhuna nyaman, ghi' kateppa'an paparèng dhâri Allah. Sokkorè. Ompama jhudhuna sampèyan ghi' ta' nyaman, adu'a ka Pangèran. Ghânèka. Adu'a nyaman. Bânnè ma' ta' nyaman, kok rèya bi' bâlè'. Mèkkèna ta' pastè dinah raè katarètan, bân. La mapa mangkè dâ' karèna orèng mon kènè'. Anèka. Kadu'a. Nèka jhâlânna tarètan. Kodrattè nga' nèka pon. Sè dhâri Allah nga' nèka. Nèka du'aaghi torè, moghâ-moghâ kamantan sè duwâ' jhudhu sè èkaridhâi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan, orèng odi' nèka bâdâ sè nyaman, bâdâ sè ta' nyaman. Panèka. Pas samangkèn dâ' remma mon terro odi' sè nyaman. Ambu jhâ' nyakè'è rèng towa. Tekka pon rajâ nga' kaulâ bân sampèyan nyangkep pon rajâ. Ambu. Panèka. Mon pon rèng seppo, pon èkè-sakè'è, pacerdassè pon, panèka nèka. Ta' bisa. Lha, mangkèn nèka kaulâ mator nga' panèka karana kamantan duwâ'. Tako' gagal. Sè patora'a bân ghâdhâ kamantan duwâ', sènga' matora'a rèng towana, sènga' matora'a mattowana, sènga' matora'a ghuruna. Ghânèka sombherra. Nèka sombherra. Mon pon èpakonslet bân sè tello', ta' dhâddhi. Ta' dhâddhi. Torè mangkèn. Kè sango ghi, kè pentèng kè sango nèka tarètan. Coba samangkèn pèkkèr. Kadhi napa orèng seppo terhadap ana'? Coba. Parjuwanganna rèng seppo, napa polè rèng seppo binè' aghândhu' 9 bulân. Coba. Tapana rèng seppo. Ghi' makalowara. Coba. Ghi' ngobuwâ, coba. Ghi' mamondhughâ, masakola'a, malakè'ana, mabinè'ana. Kaulâ adhungngènga masalah rèng seppo. Mangkana sampè' tegas Allah nèka tarètan, adhâbu è Qur'an, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Sampèyan soro nyembhâ ka Pangèran. Jhâ' nyembhâ laènna Pangèran. Pas bâdâ terrosanna dhâbuna, "Wa bil walidaini ihsana." Pabhâghus, yâ, ka rèng towana. È dhâlem ayat-ayat sè laèn bhâghus cara abhânta, jhâ' ghâng-nyerraghâng ka rèng seppo sè panèka. Panèka tarètan. Pokok la jhâ' sakè'è rèng seppo. Sampè' ayat laèn Allah Ta'ala adhâbu, dâ' remma dhâbuna Pangèran, "Asokkor bân Sèngko', bân asokkor dâ' ka orèng towa duwâ'." "Anisykur li," asokkor bân ka Sèngko'. Kan sanèka dhâbuna Allah. "Wa li walidayya," bân dâ' rèng towa duwâ'. Nèka Allah sè adhâbu, tarètan. Lah nèka sè bânnya' kagagalan, malah panèka nya' cangkolan ka rèng seppo. Panèka. Lah dhâddhi sènga' kamantan sè duwâ' matoro'a. Nètèp rèng seppona jhâ' sampè' li-ghuli. Jhâ' sampè'. Polana tarètan, dhâri jherrina rèng towa nèka. Dhâri jherrina. Bâdâ sèttong riwayat sahabat Nabi, èngghi panèka nyamana Alqamah. Nèka sahabat Nabi. Alqamah nèka tarètan tundhu' ka Pangèran. Yâ tundhu'. Ahli sholat, ahli sedekah, ahli puasa, ahli dzikir. Pokok tadâ' panyalè'na ka Pangèran. Alqamah nèka. Para tarètan sadhâjâ, è sèttong bâkto Alqamah panèka songkan sanget, sanget songkan. Kè sanget. Karana sanget, pas rajina apakonan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alqamah. Abâlâ jhâ' Alqamah sakè' sanget, ta' bisa maca la ilaha illallah. Nèka, nèka sahabat, ahli ibadah, sakè' sanget pas ta' bisa maca la ilaha illallah. Saamponna berita panèka pon dâpa' dâ' Kanjeng Nabi, maka Kanjeng Nabi ngotos tello' sahabat, Ammar, Suhaib, terros Bilal. Coba panggil bi' Kanjeng Nabi. Kassa' entarèn coba Alqamah jârèya. Arèya bâdâ laporan ka engko', jhâ' mon Alqamah rè sakè' kerras ta' bisa maca la ilaha illallah. Coba entarèn. Èntarè ongghu bi' sahabat sè laèn. Ternyata para tarètan nèka ongghuwân ètalkèn bân sahabat Bilal, "Ayo, ayo Alqamah maca la ilaha illallah." Ta' bisa. Ta' bisa, ya ta' bisa sakalè. Panèka. Palèman sahabat sè tello' mator dâ' ka Kanjeng Nabi, mator, "Ghustè, apa?" Èngghi lerres, Alqamah ta' bisa ètalkèn la ilaha illallah. Rèng towan bâdâ, èngghi bâdâ seppo ampon, bâdâ sadhâjâ. Nah, iyâ kassa' bâli polè bân dâsa. Entar ka rèng seppona, yâ. Kabâlâ soro dâ' enna'. Mon ta' bisa dâ' enna', dinah engko' sè entara ka rèng seppona jârèya. Can dhâbuna Kanjeng Nabi. Kè èlmo tarètan, kè èlmo tarètan. Entar Kanjeng Nabi. Ampon dâpa' ka ummina Alqamah, mator, "Bu, panjhennengngan èpakon acabis dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon Kanjeng Nabi ka'dinto ta' bisa, mon panjhennengngan ta' bisa sè acabis Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi rabu ka ka'dinto, jâ." Rèng sampèyan pon seppo ta' bisa, jâ, pon atongkedhân, jâ. Dâremma dhâbuna, "Dhu, enten. Èjâ'-kajâ'â bi' kaulâ, sahabat Bilal. Èjâ'-kajâ'â bi' kaulâ. Dinah kaulâ sè acabis dâ' Kanjeng Nabi. Tadhu mon Kanjeng Nabi ka kanto." Terpaksa ghi' atongkedhân, acabis dâ' Kanjeng Nabi. Dâpa' ka dâlem Kanjeng Nabi, "Bu Alqamah, jujur, ghi. Jujur, yâ, jujur, jujur. Pokok mon bâ'na ta' jujur, mon lècèk, ko' pastè wahyu toron dâ' engko'." dâri Allah. Mon bâ'na ta' jujur. Dâ' remma Alqamah rèya? Alqamah ka'dinto, "Ghustè, ana' dân kaulâ bhâghus, yâ bhâghus. Ibâdâna ta' pernah ètinggal. Shalatta, zakatta, sadhâkana, pasana, sobung." Kèng coma dân kaulâ sakè' atè. Sakè' atè, dân kaulâ. Dhâddhi, ummina ka'issa' èpakon nyapora'aghi ta' poron, sakè'. Arapa, ma' bâ'na tèkèr dhâddhi sakè' atèna bâ'na dâ' ka ana'na? Mon dân kaulâ ta' marènta dâ' ka ana' ka'dinto, ka'dinto, Ghustè, ta' pernah èjâbhi. Lebbi berrâ' ka binèna, kènto. Buh, mon binèna marènta, ampon. Èdingngaghi, èdingngaghi kamantan sè duwâ'. Ampon. Mon pon binèna tekana jâ' èsoro dâ' remma pas atoro'. Tapè mon dân kaulâ ta' ètara' sakalè. Iyâ la mara sapora'aghi, bhunten, sakè' atè dân kaulâ. Akhèrra Kanjeng Nabi pas ngolok Bilal, "Bilal, yâ dânna'." "Ponapa, Ghustè?" "Lu ngala' kaju, bân kaju kerrèng, tompo' dinna' la pajhâ' tèngghina." "Èghâbâyâ ponapa, Ghustè?" "Ngobbhârâ Alqamah rè ko' èobbhârâ bân ko'." Èobbhâr. Ghi' bâdâ embu'en sè adhâbu. Dhing pon ngaghâ' èobbhâr, "Ampon, Ghustè," can embu'en. "Ampon, Ghustè, jhâ' obbhâr. Dân kaulâ ghi' nèser ka Alqamah kènè. Ghi' nèser dân kaulâ ka Alqamah." Madinah bâ'na ma' tao. La bâ'na engko' èobbhâr, yâ kan èsèksa. Tapè bâdâ sè lebbi berrâ' sèksa, sèksa akhèrat. La dhâddhi bân bi' bâ'na ta' èsapora rèya, ancamanna akhèrat, bahaya rèya. Mon bâ'na jârèya satèya èman sè èobbhâr, arèya bâdâ sè panasan polè dhâggi' dâpa' ka akhèrat. Èngghi dân kaulâ nyapora ampon. Langsung Kanjeng Nabi marènta sahabat Bilal bân sakancana, "Bilal, entarèn Alqamah." Dâpa' ka compo'na ghi' nèng è lowar, Alqamah pon, "Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nèka. Ma' onèng ka rèng towa sampèyan. Ah, è cèpo'na kèna' mangkèn rèng towa kèn-maèn. Polana sè sukses kan bânnya' kèn-maèn. Polana sè sukses, yâ, mon mangkèn. Mon mangkèn. Dâremma, polana sè sukses ana'. Ko' mellè kebbhun kopi wala, Pa'. Jâgâ, Pa', parowan, Pa'. Siyâ. Yâ, yâ. Mangkèn, coba Alqamah, orèng sè palèng cè' mapanna pon, cè' mapan, gagal tentang. Nèka bâjâ. Lho, kèjhâ' embu' sè aghindhu' coba sèngan bulân, tabu' ta' nyaman sakalè. Potonganna embu' tèkèr ta' ètemmo potonganna, coba. Yâ, bâs è adâ' embu' ta' lebur, yâ rèng-mèrèng, dâ' remma, yâ bâs è budi keljing. Ngo'-ngo', sobung èkoson molod. Salamet bâ'na. Apa? Panèka, entar, apamit, ma'anan, asalaman ka rèng towana, lè'-palè' tèkèr tanangnga. Bâdâ emma, Cong? Bâli lèma', Pa'. Iyâ, bhâghus bhunga rèng towana, cè' èntar ka wali lèma' nèka. Kèng bâdâ di-budina ghânèka. Sènga', Pa', sapè ngarè'aghi, Pa', iyâ. La tekka pas èrè-bherri'â, Pa', saghâmi' kaangghuy sè ngarè'. Saghâmi' polè pandi sakalè, Pa'. Ètambâna 50 bân calettong, Pa'. Bânnè wali lèma' ta' andi' bhârâkah, bâdâ, kèng dâpa' ka ka'iyâ toron ribbis, kodhu bellè polè dâ' bhârâkana, mon ghânèka. Astana rèng seppo sobung. Rebbhâ malolo. Nèka sè nyasar. Pon, sèttong conto, tarètan, dhâddhi orèng towa mon èsalaè, nga' nèka. Tapè mon èopènè bân sampèyan, nèka. Bâdâ sèttong riwayat è zaman Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, nèka. Bâdâ orèng katello, lakona tokang ngala'an kaju è ghunong. Nah, mon carèta nèng ka'iyâ, adhu nèka, soalna ka'iyâ bârâ' ghunong. Nah, nèka ghunong ghi. Alako kalakowanna ka ghunong. Ngala' kaju nèka katello nèka. È sèttong bâkto dâpa' ka ghunong pas ojhân rajâ cè' rajâ. Karana rajâ ojhân bâdâ lobâng è ghunong sanèka. Nyono' ka dâlem. Ngao'. Maso' ka dâlem pas bâdâ bâto cè' rajâ ghâggâr. Èntep, pon. Lobâng matè ghânèka, pon, mon can akal, pon. Ètotolè bâdâ kamar, rak-korakna dâ' remma coba. Bingong è dâlem. Dâ' remma rè, Pa', iyâ, tao la dâ' remma rè, la. Jhân sè katello. Bâdâ sèttong sè enga'. Coba ra bâ'na. Mè' andi' mal-amalan otabâ andi' amal apa. Coba nga' kèngaè. Oh, iyâ, iyâ. Ko' andi' amal. Iyâ, coba jârèya padâpa' ka Pangèran, marè ètarèma amalla bâ'na. Engko' rèya kan bân arè ro, mon la molè nyarè kaju, dâpa' ka bengko ko' mastè aberri' susu ko' ka tang rèng towa. Bân arè la. Molè dâri ghunong ko' nyarè kaju, mastè ko' aberri' susu ka rèng towa. Mala sèttong tempo kan tao tellat ko' bi' bân ro, tèkèr malem kan. Aro, tèkèr malem. Aro ko' pagghun ko' aberri' susu, dâpa' ka bengko rèng seppo la asarèn. Ètegghu' bi' ko' pagghun susu ro. Mala èpènta tang ana' ta' èbâghi bi' ko'. Tèkèr nangès tang ana' ta' èbâghi. Pagghun ko' ètegghu' susu, adântè' rèng towa sè bungowa dâri sarèna ro. Bungo èbâghi bi' ko'. Coba padâpa' ka Pangèran jârèya. Oh iyâ, dâ' iyâ, iyâ, coba. Ya Allah, mator è dâlem. Kowa, Ghuru. Abdhina, Ghustè, andi' rèng seppo, ampon cè' seppona, andi' kalowarga, andi' ana', Ghustè, dhân kaulâ bâdâ è compo'. Tarèma'aghi bhâktè dhân kaulâ dâ' ka orèng towa, Ghustè. Dhân kaulâ aberri' susu, panèka bâlâ ka'issa'na. Anyo'ona ghântona kaulâ, Ghustè, nèser rèng seppo, nèser ana', nèser binè, dhân kaulâ bâdâ è compo'. Dâ' remma, tarètan. Bâto sè ora palèng rajâ ghuru pas ajhâlân. Abukka'. Alobâng polè. Nèka barokana orèng seppo. Mangkèn, tarètan, ya Allah, jhâ' bâdâ sè patè' pan. Polana ta' mellèaghi sepeda motor, bilâ ghuru nèng, ya, nèng. Ghi, ghulâ motor. Nah, iku mantan sè duwâ'. Sènga'. Montor ojâ-ojâ. Pon. Nomer 2, ghuru. Jhâ' li-ghuli. Jhâ' li-ghuli ghuru. Ghuru nèka sè mamella' kaulâ bân panjhennengngan è dhunnya. Bânnè pas ghun è dhunnya, akhèrat. Nèka hebatta ghuru. Torè, sampèyan sè kennal dâ' Kanjeng Nabi dâri sèra? Panjhennengngan sè enga' ka Allah dâri sèra? Lorè. Sampèyan marèn ngolok ka Kanjeng Nabi kan marèn, "Ya Nabi," sèra sè ngajhâri? Ghuru kan. Panèka, terutama ghuru ngajhi nèka. Sè ngajhârin Allah, ngajhârin la ilaha illallah. Kan ghuru ngajhi. Dinah ma' èli-ghuli panèka. Jhâ' li-ghuli ghuru. Karana kassa' sè ghâbây pelantara. Can Yasin sampèyan kan bisa maca Yasin kan? Sabellunna, "Wa ma liya la a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un." "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Nèka. Can Yasin. Soro noro'. "Ittabi'u man la," noro'-noro' sè ta' ngala' bhâjârân. Sèra? Ghi ghuru ngajhi ta' ngala' bhâjârân. Korang dâlemma, coba. Mon kaulâ nyaman, tarètan, morok santrè jhâu. Napa polè santrè binè', jhâ' nya'-mènnya'. Adâ' beddhâ' napa. Tapè mon santrèna ghuru ngajhi, kadhâng la ta' raop, ollè pas èbeddhâk, "Ma' rajin ngajhi, Cong. Ma' lajângan malolo, ghuru berka' terros kala' sarongnga, kasandhâng la, la osa raop." Èbâlâi bi' kèyaè nèka, "Cong, bânnè ghuru tojjhân ka bâu, jhâ-ngajhâ, ghuru." Ghuru ngajhi, ghuru jhâ-ngajhâ, ghuru. Assa bâca congè ko'. Ma'-semma' kan. Marè ngallè ko' kan. Nèka kan. Nèka. Mon lambâ' ghuru ngajhi ghi' lumayan. Ghi' nyambi, ghi' bisa nyambi nyagas. Mon mangkèn kabânnya'an èsarènaghi ka kabbhina pon. Terserah ajunan sadhâjâna pon. Pak Guru, bân Al-Qur'anna pon nèka. Nèka. Jhâ' li-ghuli. Jhâ' li-ghuli, pon. Nèka mon terro lancarraghi, mon terro salah. Pon, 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 buktèyaghi. Sè terakhir, nah, mon pon ngoca' terakhir nèka, sampèyan amèsem kabbhi. Mon la bâdâ terakhir, amèsem kabbhi. Saèngghâ mon la pon anu polè, nèka bâdâ polè dhâbuna Kanjeng Nabi, ai, ma' nambâ polè, Kèyaè. Bâdâ sè ngoca' sanèka kèng ta' bângal sè nyampèyaghi. Bhender dhibi', Kèyaè. Engko' ghi' andi' lako, nya' lako. Èngghi, kan? Lah, èngghi, ko'. Ghellâ' sè ajhâlân adu'a ka Pangèran, "Ya Allah, moghâ-moghâ ta' bit-abit, Kèyaè." Kèyaè kadhâng ta' onèng dhiri ka'dinto, Ghustè. Adhu, aè, ko'. Èpatoto' kèttong aghi'. Aghi'. Lanjut ghi, insyaallah sajjhâm ghi. Nèka, para tarètan. Nomer tello' pennèng jhâ' li-ghuli sèra, mattowa. Mattowa. Nèka kadhâng-kadhâng nèka sè bahaya mattowa nèka. Mon ghi' abhâkalan, oh, biyasa. Mon ghi' buru akabin nga' mangkèn, ampon. Ngondu'. Ètekka pon èsoghuin bidhâk ènom, Cong. Ta' ghellem. Lala' tekernèng, nangghâ' ka èlongnga ta' èyagghâ. Dhâri ta'dhim ghânèka nyaman. Nèka. Kèng dhing pon laju nèka bâdâ sè èkèkèdhân. Kan kaulâ mamala, kaulâ pernah mèsa, ghi, mantona ngèkèdhân mattowana. Kaulâ sè mèsa. Nèka, tako' nolar nèka ka kanto nèka nyaman. Wah, iki ko. Mon ghi' anyar. Dhing pon laju sobung, pon. Nèka. Sènga'. Bâh. Asalla ta' bhâtal wudu. Asalla bhâtal wudu, ta' bhâtal. Pon dhâddhi sèttong orèng. Anapa? Solla sampèyan èberri' ana'. Bârâmpa ana' règhâna, coba? Coba. Èyakat, ghuru. "Ankahtuka wa zawwajtuka binti bi mahril mazkur," abi' pas, Cong, "qabiltu nikahaha," kan sanèka, ghuru. Abi' jârèya la saomor aè. Kalabân mas kawin 500 mi' rupiah. Ètambâi andhuk. Bâh, ma' sanèka ghun pas kabinna. Cè' modâna coba. Sanapa ènong patthok ghi' mokka' ghi' bârâmpa? Torè, torè, sanapa ghi'? Nah, jhâ' torè napa? Walillahi ta'ala pon. Bârâmpa ghuru bâcol. Nèng sacerapatan ghi' torè. Mellè sè halal tossa ghâmè', ètambâi alat saparangkat salat. Ta' bhâghus, ghuru, ta' onèng sèra sè ngajhâri alat saparangkat salat nèka. Kanjeng Nabi tèro, nèka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi araji Siti Khadijah sanajjhân malarat Kanjeng Nabi. Sanapa mas kabinna? Emmas 6 kilo. Tèro, èna. Kanjeng Nabi ta' andi' bhâko pasat, ta' andi' napa. Tapè mas kabinna 6 kilo. Coba. Mè' bânnè bârâ' tossa ghâmè'. Dhu, mon kaulâ dhâddhi mattowan paburu bi' kaulâ, iyâ mon tossa ghâmè' rè ghâbây apa rèya? Nèka. Nèka, Mas. Lah, dhâddhi sè bhâghus mas kabin nèka emmas, obâng. Karena coba sampèyan mon andi' roko ghibâ ka pasar. Ghibâ ka pasar. Poro bherrâs, ta' kèra paju, tan. Mon para' ghibâ tamba na'-napa, ta' onèng jhâ' lambâ' sobung alat saparangkat salat èko. Tegal sanèka kadhâng ta' èangghuy ta' bhâjâng, tan. Ah, nèka. Apa pas andhuk ghâbây mas kabin. Jadi nèka, sanèka carètana, mon mas kabin nèka. Bâdâ sèttong rèng binè' acabis ka Kanjeng Nabi, acabis, "Ghustè, apa? Abdhina cè' terrona èkarajiyâ panjhennengngan nèko." Rèng binè' matabâr ka Kanjeng Nabi, "Dhâng kaulâ cè' terrona èkarajiyâ panjhennengngan." "Bâ, mon bânnè bân engko' arapa?" "Èngghi ta' pa-ponapa, kor kasokanna ajunan ampon." Oh, iyâlah. Bâdâ sèttong sahabat palèng malarat è Mekkah. Malarat, yâ malarat. Yâ Allah, Kanjeng Nabi. "Yâ, dânna'. Ta' binè, bân bhunten arapa? Ta' ghâdhuwân modal kènto." "Apa dhi'-andi', ta' andi' ponapa sakalè?" "Bân mon èpabinè endâ' bi' engko'?" "Èngghi mon kasokanna ajunan." "Alhamdulillah, cè' porana." Berarti rèng lakè' ghi' nyaman èbâr ghânèka nyaman. Endâ'. Nèka. Iyâ. Andi' apa, andi' apa sakalè, bhunten, kassa' nyarè ghâllu. Nyarè kadâ'. Pokok nyarè, sampè' tello kalè. Dâteng nemmo, "Ta' mangghi, Ghustè." Nyarè. Terros sampè' tello, nyarè ghâllu. "Masa' bân ta' andi' ta-kanta sello' bessè kan, sobung. Apa bân dhi'-andi'? Bân bisa maca Qur'an." Oh, iyâlah. Ghânèka buru mas kabinna kalabân maca Qur'an. Dhi-budhi tarètan. Dhâddhi ta' bhâghus ghângghâ ompamana. Kalabân mas kabin shalawat nuriyah 4444. Tolo ta' kennèng dhâ'âr kan, dhâddhi kassa'. Lah, dhâddhi pakon nyarè bi' Ghustè Kanjeng Nabi, dhâddhi sanajjhân. Nèka, ghi. Matora dâ' ka kamantan sè duwâ', bânnè ghun kamantan sè duwâ', kaulâ bân sampèyan sènga', ghi. Sampèyan ka rèng seppo sènga'. Bahaya rèng seppo panèka. Terakhir, manabi panjhennengngan panèka pas ampon sobung rèng seppo, dâremma. Anèka bâdâ dhâbu dâri sahabat Sa'id As-Sa'idi, mator dâ' ka Rasulullah, "Ghustè, abdhina mator, Ghustè. Rèng seppo pon sobung. Kadhi ponapa dân kaulâ sè terro abhâktèya ka rèng seppo?" Dâremma jâwâbbhâ Kanjeng Nabi, "Wad-du'a'u lahuma," du'aaghi ya rèng towana. Pasekut ghi, du'aaghi. Jhâ' nantè' tradi anu ghuru, jhâ' nantè' napa? Nantè' nyèbu, wah, ampon abit ghâllu ghuru, wah. Rèng seppo, orèng mon pon maso' kobhur, tarètan. Pon la tellowan, lebbi sèra. Ghi bi' malaèkat Mungkar bân Nakir. Sampè' bilâ? Ghân kiamat. Bâjânon bâdâ, bâjânon bâdâ, pas nyagghep nèng samènggu. Ghân kiamat terros. Anèka. Interogasi bân malaèkat. Dâpa' ka kobhur. Padâ remma, ompama orèng towa ghi' andi' sala, sè bisa nebbhus sèra kan sampèyan, kan potona, kan? Kan potona. Nyambuwâghi tahlilan, jhâ' nèng samènggu. Adâ' lu'-bellu' sobung, kan? Sobung. Marè ghânèka, marè to'-pètto', prèi ghi', ghi'. Prèi. Malaèkat wer-lowerran malolo. Coba. Sampèyan prèi, nantè' napa? Nantè' 40. Anèka mon orèng. Marè 40 bân jhâuwân polè, napa? 100. Marè 100. Napa? Naon, ghi. Marè naon, 1000, marè 1000. La marè jhâi, cong, la ponaè kowa. La sobung, pas tadâ' polè. Dhusa nembâ ghi' karè saparo. Coba. Coba. Sèra mon ta' sampèyan. Nèka pentingnga poto saleh. Nèka. Mangkana torè ghi, Pa', sadhâjâ. Padâddhi potona, padâddhi poto saleh. Ghânèka jhâlânna sampèyan. Ampon saè pon. Ghânèka sè malolo. Sè tekka' soghi ta' soghi mon andi' poto saleh. Sè soghi. Ya, wah. Yamyar abângon madrasah nyombhâng semmèn. Nah, nèka. Mon sè soghi, sè ta' soghi, "Ya Allah, sapora'aghi dhusana rèng seppo, Ghustè." Tekka' nèng è tegghâl ta' napa, tarètan. Enga' ka rèng seppona, "Fatihah, ya, toraghi dâ' rèng seppo, Al-Fatihah." Jhâ' nyèng-ranyèng, kor, ghi. Dhâggi' cokop tasambhât sampèyan mon. Pon dhâggi' Fatihah kan saè mon nga' panèka. Dhâggi' sapanèka. Torè, rebbhu' kanyamanan dhunnya, rebbhu', rebbhu', jhâ' bâghi rèng laèn. Islam nèka harus sanèka sabhendherra. Kèng Islam nèka ghi' ketinggalan kecerdasan Koran. Nèka. Harus èrebbhu', jhâ' dhunnyana Pangèran sè negghu' rèng laèn. Sampèyan pèra' bhâi budi, budi nèng budi, pèra' èpatabunan malolo, kan? Nèka, harus cerdas, harus cerdas, soleh. Nèka. Torè rebbhu' dhunnya, rebbhu' akhèrat. Insyaallah panèka sè mapan, moghâ-moghâ. Ya Allah, abdhi dhâlem samangkèn adu'a dâ' ka ajunan, Ghustè. Kamantan sè duwâ' dhâddhiyâghi kamantan sè bahagia dhunnya akhèrat. Nomer duwâ', Ghustè, para seppona sè atinggal dhunnya, sapora'aghi dhusana, ya Allah. Tan-tarètan sè konjhângan ka'dinto sadhâjâ, Ghustè, kabulâna ajunan, ommatta Nabbhina ajunan. Èngghi ka'dinto, Ghustè, manabi andi' sala, sapora'aghi. Manabi panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto andi' nasib ta' mapan, moghâ èpamapana bân Allah. Manabi panjhennengngan andi' nasib malarat, moghâ èobâ ka ta' malarat sareng Allah. Manabi panjhennengngan sossa, moghâ èpaèlanga kasossa'anna. Manabi panjhennengngan andi' poto, moghâ-moghâ dhâddhi poto sè saleh, saleh. Al-Fatihah. Na'udzubillahi minasyaitonir. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sekalian, ghi, tarètan. Fatihah sekalian kesempatan mangkèn. Anapa? Samangkèn istijabah. Bulân Sya'ban tangghâl 15. Torè anyo'on, maca bismillah, maca Fatihah, dâpa' ka wa iyyaka nasta'in, baca 11 kalè. Kabâlâ ka Pangèran, napa parlona, terserah sampèyan. Wa iyyaka nasta'in, nyo'ona ano. Wa iyyaka nasta'in, anyo'ona ana' sè ano. Wa iyyaka nasta'in, cè' terro entara ka Mekka. Wa iyyaka nasta'in, cè' terrona ghunong èbelli, Ghustè, ta' napa. Ghi, napa can sampèyan pahoso', kor ghi, pajhâ hoso'. Mangkèn bulân Sya'ban. Al-Fatihah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sapanèka, hadirin, sakonè' moghâ dhâddhiyâ èlmo sè manfaat, sè barokah. Mon bâdâ salana, korangnga, nyo'on sapora sè sobâtessa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.